Olar haptarana Kıtay'dan barat da zavodundan bar 1 milyonu satıp akide salat da. Son gün olardan tüsüt. Sınız mı? Aa, boptum boğana giyini. Bükül dünyadan karşılar barat özleri sektu. Olar da özündeki arzan, jaksız zatlar da aparat. Onun ülken savda yer koyun da ola. Aa, bu savdaga şariat ruhsat beret. Kaygezde namazınızdan tız, jağı, karşılık amaldardan tız vaktarda. Bırak namaz uvatkan gezde savda kımanız. Қазық амалдар болатын кезде сауда қылмаңыз. Өткені қазық амалдарын уақытында орындау керек, намаз уақытында орындау керек. Сауданы егер ол жерде үлгермей қалсаңыз, мына жерге келіп те жасай бересіз. Соның үшін бірінші орында ниетіміз, тілегіміз қажылық болсын. Бірақ қажылықтан кейін, намаздан кейін бос уақытта сауда қылудан шариғат тосқан емес. Шариғат ол рұқсат берген. Кеңшілік, біздің дініміз кеңшілік діні.